Ces yog na, npaj no ces peb ua kub, tsis yog lawv yuav, peb yuav, peb yuav peb muab nyiaj rau lawv. Peem tiag thiaj tau npaum no. Yeej tsis xav kom zoo li no los kawg lawm. Yuav tsum hais tias peb muag kub rau lawv na, peb ho them nyiaj rau lawv no pob. Tib no ces lawv cov tsis kub tsis lav yuav, peb ho yuav, peb ho muab nyiaj rau lawv. Los leej twg ntxiv? Mus nag los. Hais pab nrad kom los them nyiaj, 550,000. Ib leeg 550,000 ntxiv los pem no. 550,000. Them peb leeg tshuav nej. Cov pem no tseem faib nyiaj qees ho, cov nrad los tseem sib txeeb kub qees thiab coob npaum no lawm. Tshuav sib ntaus xwb. Nej saib saib mas yuav chua tais tiag tiag nrad li.